Kastalatibyan! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Saya atem ti pannakilangen mo iti asawam, tapno di nakapanawan. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Imbag ka pa, Maridina. Adda ka lang dito'y paraangan yung agtugtugaw. Kastalatibiyag, amare. Agtugaw ka, naawanan obraam. Imbag ka pa, tanapintas ka latta. Masikasong latta at papintas. Ay, kastalatibiyag ko nakmanan. Agpapintas tayo latta, uray narigat ti adda pa ng biyag. Imbag ka pa, taada pagpaparlor mo. Saan anas ka nga agpaparlor ka, tapno pumintas ka, mare? Tasya, basitla pulbos, kan basitla lipstick, ayos daytan. Kan syempre, naskan mo ta kanayon ti panagdigos, tapno na dalos ti bagi. Ay, awan gaya, nakalatiw ka man dito'y ayan ko, mare. kaya't kula ti ada kasarsarita na, Mare. Ala, umunag ta nga ron dita balay, mare. Tag merienda ta, kabayatan ti panagsarsarita ta. Ala, ag merienda ta, bayan ti panagsarsarita ta, mare. Agyaman na, Mare. Naanya ka diti parikot mo. Nilakay ko, Mare. Kas lang amin sanak nga ay ayateng. Ha? Ne, apay na eh. Si kalaang tinangibagaak iti dayton. Diyak kayat ama-aman ti sabali, kapot amabaina. Apay, anya ka diti tamare. Ibagamlan ta. Kandi ka agdana, awan pang ibagbaga ang asabali. Ay, diyak maawatan no ay ayatan na ka talaga nilakay ko no saan. Apay, sabalin ti pagturturugan na di tabalayaw? Ijay mo la silid mi Di na kan ar-arakupan? Ar-arakupon nakot Anya nga ti pariko? Amo mare, agparikot ka, no talaga adi na kan kayat nila kay mga arakupon. Kayat nasawan, adan sa bali, babae, itibiyag na. Awan mat ambok a babae nilakay ko. Day talaang tatunggal balikas nakot masaira. Ha? Imbag ka pa. Awan pa ka sa iram kan nilakay mo. Ay gusto ka mare. Narespeto nila kay ko kanya. Saan nga agibalikas iti pa kasaira? Nagdaman na ilawan na nga insawang, kat nasaira, agkid daw adagos iti sore, kat agkan kan arakopan na ko. Iso aday ta, mapunas mo tan adagos ti pan nakasair ko. O, di agkaktumot tan Imbag ka pa nag-sweet kayo gaya. Wan mare, rumbang ba't namin nga da respeto kada kayo nga agasawa. Tanda di pa nagayat kan pamatagday ta. Ni, ada ka magaya man lakay. Nakichinda ka kaday ta ado ti awit mo. Aglisi ka man. Nga. Ha? Ang mga dabit-bit ko. Sumanao ka pa lang. Ay, sige. Umunag ka lakay. Ala, manganta yon. Insigang kon tay karnit baboy a ginatak mo lakay. Winanang, ay na, naimas ti si Dan Kun nga rot, naimas ti sidan. Pwah! Ni, apay lakay. Impugsong mo tan tinigop mo asabaw. Anya mo't tan? Anya da ito'y asidaan? Awan ramraman na. Talaga nga awan am-am mo matao. Ha? Awan pa'y ganas amangan mat. Ay, unay kan andoy. Imbagam asaan ko akaapgadan. Ita, kasta ti pa nagsasaom kanya. Awan kat am-am mo matao Awan pa'y paglaingam uray anya abanag. Awan lang nga ruden pipintasam. Awan pa'y linaon ta utak mo. Ay, apay nagsangsangit ka nga imbay dito'y balay anak kao. Nasa Iraq iti pa nagsasao ni Andoy. Nakasango dagiti anak miya pinagsasawanak. Ay, unay ang ti asawam. Iti pa imot sango ti panganan. Awan ser-serbik nga asawa na iti pa nagsasauna, nanang. Di mo pa'y lakip panawan. Awan na sayan apagbanagam no salbag mat ti asawam.
Wen lakay, kasta ti ugali ni pare Andoy. Kanayon na sa iran tirik na ni bakat na. Nay, apay nga ay. Hindi ka no pa'y lagaya makasta. Masaksakitan ka no ni Mare. Hay, no apay ngamin nga dadagiti kasta lalaki. Awan bibiyang da amasayat ti asawa da. Naimbag-lakit din na saan ka akasta lakay. Nadungo kan amunak arauman nga asawam. Wan bakit? Tati asawa, raman, saan kat akabilan? Ipatag kan irespeto. Tapno naragsak ta ti pagtaangan. Wen lakay. Mbay ang bakit? Tapadasak to akasarita ni pare Andoy. Barang denggan na ti balakad ko. Pare Andoy! Woo! Dumagas ka bay! Oo, pare Pindring. May ka pare. At daginatan ko nga arak. Daytay saan unay ang makabartek. Ay, nagdaarak mo, pare. Kung pare. Iket mo na. Ala, agtugaw tapay dito'y parangan mi pare. Tay paalak kan ni bagat ko ti arak. Iket mo na. Bakit? Irwan mo man tay arak dita. Mangalak ka mo ti baso. Mayat nagpaiso pare. Sige lang pare. Ibuson ta dayto'y may sa bote. Saan na bali? Tasaan unay ang makabartek. Lakay. Oh, ato yan ti pulutan nyo. Daytay inlutok itay daytoy. Agyaman bakit? Maalangarod lakay. Tayo na kiji kusina. Tagluto akpa iti sa bali a pulutan nyo. Sige bakit? Ang alwadam Ang mga numasugat iti kutsilyo tayo ma'am. Wan? Wen, lakay. Sige, inakpay na ron iti kusina. Ay na. Nag-sweet ka mata ni ti asawang, pare? Huwag pare. Rumbang akasta ti panaglangan ti agasawa, pare. Mabuto anak namin ang mapukaw ko ti asawa ka. Tay kunada nga rudan. Saya atam ti panakilangan mo iti asawam, tapno di na ka panawan. Ha? Huwag pare. Tati asawa tayo, mabambanog damat nga agtrabaho iti balay para kada tayo. Aglaba, agdalos, agidalimanag, aglutaw, ken mga iwan iti anak tayo. Isu asyak pare. Dungdungwak ni bagat ko. No andaman na isawang ko ang nakasaktan tirik na, agsuri ak adagos pare. Tama di, no andayim impanan na asakit tinakam. Kat no andamat madi ana isawang na kanyak, agsuri mat. Kasta ka di, pare. Kung pare, naragsak kami kanibagat, tas sweet kami, pare. Inaldaw ang mainlavak kan kuana mukasta, pare. Aya? Da kayo nga kan ni Mari Lilian, pare. Sweet kayo kadimat. Ha? Pare. No da kami kanibagat ko, pare. Ay, talaga nga iparik nami iti pamatag mi iti tunggal maysa. Isu ang naragsak ti pamilya mi, pare. Maawatan na tani pare Andoy dagiti bagbagam kampana. Sapay kumaa, Ay pagkit di tasaan na panawan ni Mari Lilian. pampanunutan na siguro dagiti anak da. Di na kaya't adumakal dagiti anak da nga awan amada. No siya, di oray man awan ama ti pagtaan na. Lukas matla ni pare Andoy. Di oray awanon asawak no kasta. Ha? Ay, imbaglaan tanasayaat ka nga asawa, lakay. Aywan bakit? Aramidat ti amin akabaalag. Tapno naragsak ti pamilyata. Andoy, may kamangano. Nakaluto ako. Hoy, Andoy, agriin ka ditahan. Tanga ka talaga niya. Naiturog mo mat nga minon. Panawan nakman dito silid. Talagang awan amom a babae. Lakay. Kita man nakaturog da tao. Ngam ririing ang pailaan. Talagang awan panunot mo. Siguro, idi agad adal ka. Pasig abagsak ti grado man niya. Awan ngamin amom kat. Kasta kadilatan ti panagsarsaritam kanya Andoy. Ngam sige, awan ay nyaman na. Sige, ituloy mo nga rodan ti maturog. Tamangan kami. Lilian! Tay balon ka oh. Di mo pa ilagay min sa gana. Mabit lang, dahil sa gana.
sa papay mo namin. Awan ka tambo ma. Abay, kaya't mo amaladaw iti trabaho. Idinto ta agnumnumar kamat iti sweldo. Andoy. Nagbabawi ka ng asawa kan ka. Tawan amamom, surun kon. Nay, adamat dakkel abag nga awit yo, Lilian. Huwag nanang. Pimanaw kami ni Jibalay. Dito'y kamin balay yung agnaut kadagiti anak ko. Nay, apay ngay, anyat napasamak. Jakon maibturn, ti panagsasao ni Andoy kanyak, nanang. Ay kataala. Anyagay nga raw. Kastala ti biyag ako nana. Saan nga amin abanag kat swerte ka. Malas ka iti asawa. Nanang, ay, nagmalasak nagpaiso iti asawa. Naimbag pa'y ni Maridina. Taipat patagunay nila kay na. Pulo sa di nasaktan. Maala, bayamon anak ko. Kas iti nakunakon. Kas tala ti biyag. Kat numalas ka man iti asawa, okay laang dayta. Tinapatid ita, saan mo abaybayan dagiti anak mo? Oo, nanang. Manggudak para kadagiti anak ko. Mata ka man iti sardinas. Balunak man. Day, sardinas man ang tibalunam, andoy. Wala na. Tawan nga rod nagluto. Ay, day takot nga men, ta pinaguram ni bakit mo. Anya ngay ita, di pimanaw dan nga agiina. Ah, Andoy, balakad ko lang matay to'y anya. kanya data. Amok ti aramid mo iti asawam. Tana sa una day ta kanyak iti naminsan. Agsangsangit nga min iti naminsan nga may gimatang iti kape kan asukar. Nagsangsangit. Awan asukar kan kapiyo tanaibusan. Kat saan anak kagatang adagos, taimpalpas na pa'y dagiti lalabaan na. Ang pinagsasawang. Imbagam kano nga awan amam muna. Kan imbagam nga awan serbina nga asawa. Sakit, inuyaw mo pa'y. Asaan lang arun anapintas. Awan pa'y linaon ti utak na. Ha? Ang anya ka ita, tapinanawan na ka ni bakit mo? Ha? Ti asawa, Andoy. Naskan nga ipatag, asaan asaktan tirik nana. Mayat bagayam to'y inlukat mo nga istor mo dito'y paraangan anak ko. Wow, nanang. Kaya't kunday ti apagkwartaak taadda aklata diti balay. Kat maasikasok mutla ang dagiti anak ko. Ay katuan Lilian, kita day ta sumungan. Ti asawang mo, Apay nga imay dito'y day tatao. ang mga noumay na kayo sukunan. Sorry bakit? Naamiris ko saan anasaya ti ugalikan ka. Saan anasaya ti pannakilangan ko kan ka. Nasaya at mo ta nakaamiris kan. Ngam saan kami nga agsubli iti balay. Ngamin, aging ka ita. Nasakit lang tatirik na. Pakawanin na ka din. Kat nagawid kayo kuman iti balay. Ay, saan kami nga agawid? Agyan kami lata diti balay dananang. No ikam iti sustento dagiti anak mo, nasaya at launay. Ngam no saan? Adalatakon ka dayta. Basta saan kami pa yung agsubli iti balay. Agyan kami dito balay dananang iti dua atawon. Anya? Adakan ka no mga sawakan iti sa bali. Awanin bibiyang ko. Ha? Ala, uminom ta pa rin daw. Nakita ka lumabas di ta paraangan may. So nga inayaban ka na. At iti basong pare. Saan ang makabartak day ta nga arak? So nga ayos lang nga ginom ta. Sige pare. Apay naliday ka. Saan na kaya't ni Lilian ti agawid pare? Ha? Agnaid da ka no iti dua atawon iti balay dananang na. Anya? Ay, day tanti ibagbagakan ka pare. Kat kunana pa'y.
Ang mga sawa kanulatan, awan kanu bibiyang na. Ay, awanan na pare. Si dadaanan ang makisina kan kanibagat mo. Nagrigat gam ti agmay-may sa pare. Awan ti aglabay ti kawas, awan ti agluto iti balong nagtrabaho. Ay, kasta talaga ti biyag pare. Narigat ti agmay-may sa tawan ka andingay mo. Awan ka tulungam iti trabaho. Pare, No kumatadim nga ka iti balakad ko kan kaiday, asaya atom ti panakilangan mo iti asawam, tapno di na kapanawan. Ay, di ka matngamin dimngag. Anya nga ita? Nauman ni bakat mo kan ka. manarot pare. Ala, anusam ti kanayon ang mga ayaw kan kwa na pare. Kat tunggal agsweldo ka, mangtad ka iti sustento da. Tapnuin inot ang mapunas ti sakit tinakam ti asawa man ka. Wan pare, kasta ti aramida. Kat ita pare, kanayon mo alaglagipan. Anas kan anasaya at tipan na kilangan mo iti asawam, tapno di na ka panawan. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako na. Saya atem ti pannakilangen mo iti asawam, tapno di na ka panawan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Ken itimet direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon Kas Talatibiyag. Agyaman kami itinkay Panang Tarabay. Kas Talatibiyag. Kit ita adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Uray kasanod kinaadu ti kwarta. No nasadot ka, agrigat ka. Tampok dito'y programa tayo. Kas Talatibiyag. Nagmayat ti makikarera iti kutsyan niya. Oh, apay asan ka nagtagtagari dita? Nervyusak pa ilang aging gaita Manolo. Nagparatak ti panagpataray mo. Karera nga rod, si Kamat. Ay, yakto kaya atin di sumurot king ka. Ha? Agbuya kan tulang nga rodan. Kunak no may dungpar da ito'y kutsi mitay. Problema aya dayta. Dumaidungpar, gumatangak manan na iti baro. Sa palya talaga ti anak tibak na. Ayan ni Manolo. Ay, saan pa'y asimbang pag, sir? Kaya't kuha ka sarita. Ti kakaisuna ng Ay. anak ko. Mabit lang, sir, Tawagak man ng cellphone na. Nangagmumat, sir. Cannot be reached. Ay, saan ka no makontak ti number na? Diyak makaangas. Ay, sir! Ay, saan kayo kanipay amat matay? Ay, sir! Sir! Magsangit ka nga, ya. Imbagak nga ron, sir. Asaan ka ba'y amat matay? Taan niya. Di mo pa yintad dyan sweldok itabulan, sir. Diyak paintag aya. Ay, isungarod asap sa bulat ni Manolo. Taday tatibilin ko kankwana. Taitin na ti sweldom. Patsyemag nga itad ni Manolo jay sweldok, sir. Igatang na lang nga iti arak. Kan paghapi-hapi da ka nagiti babarkada na.
Ay, nasir. Ay, saan ka kadipay amat matay? Ay, sir, ipostpone mo pala. Oy, Nana Linda. Si Kamat Gayam. Napuno mo't day ta basket yun. Anya dagita pinalingki yung ay. Ay, Kurt. Dagito'y impagatang ni sir. Akayat nakano akanan. Ha? Si bibiyag pa'y jay among yu alakay, Nana? Hindi, kawamat. Ang pagatang nga ron, aya iti makan akarnay no natayan. Ay, ti agwarwaras ngamin at chismis kat natayan. Ay, sapay kumaata saan pa'y amatay. Tanasingput day jay nga among ko. Naparabor kan man nakaawat. Kat jay anak na ngay ani Manolo. Ha? Day jay mat nga anak na. Ay, adda amin kan kwa na abisyaw. Kat kasanungay jay negosyo ni sir. Ay ka, ipatawid na kan ni Manolo. Ang itikas jay, akinagastador jay anak na. Jack amaw, no anya ti mapasamak iti negosyo da. Ala, sige, balasan ka. Agawid akon tagluto akpay iti kanan ni sir. Ay na, nasaya ta si Magbet kan, Sir Manolo. Tapay. Nabantak ka magayam. Ni Dani ngay, nabiyag ka di pa ay? Ay, kalkalpas na anang rabi barok. Ang paingay, akas tati sa lunsod mo, sir. Kas lakayat mo matan amatay ni sir. Ay, kwa. Damdamagag lang, mat. Anyagat ni Nanalingdan na ya. Ala, nakmaturugan. Ay, mabit lang, Sir Manulaw. Ay, hindi pa'y lakalman, abirbiro kan nakati amam. Ayan mo ka no. Jakmat mo, tinapanam. Iso ako nakajak amaw. Apay ka no? Nabiyag pa'y madgayam. Ay, adda ka no kayat na nga ibagakan ka. Ay, bilin na nak siguro. May papan ka dagiti ipatawid na kanyak ang negosyo mi. Kanya ti panagkunam na Nalinda. Ay, Daddy! Ay, saan mo apigsaan ti akpok ka, Sir Manulaw? Ang mga numadisturbo ti amami ti panaturog na. Bataya sa talaga. Ay na, sir. Saan ko makasta ti bagam? Marik nakitaan. Pumuday ito yan. Ay, sir. Di mo pa'y mat nakasarita ni Manolo. Apay, saan pa'y nagawid? Idi nagawid. Nakatulog kayo manin, sir. Ita, rimwar manan. Kadwa na dagiti babarkada na. Ay, awagan man. Darasam tag-ilinak. Wen, sir. Ayat tinamber na. Dahito gayam. Mabit lang, sir. Ay, aday ka. Nagringan, sir. Hello? Ay, Sir Manolo. Ninanam Alinda day koy. Apay ayan, Nanalinda. Madama kami nga inom. Saan ka man namang disturbo? Hindi, sir. Kaya't nakaakasarita. Agawid ka kumaadagos. Apay ni Daddy. Kuang amin, sir. Ay, ipanansan. Sapsapulan na ka. Iso nga agawid kan. Kasaritag man. Apay, saan ka kading agawid? Kasaritag kunak. Itad mo kan kuha natin cellphone. Sir, kasarita nakakano.
Daddy! Saan ka unay, amangag? Anya ti pagbagam? Diyay bilin ko kan ka. Anya bilin day ta? Diyay negosyo. Imatuna manasayat. Tapno sana mabangkrap. Amok day ta. Ay, sir, ipalagip mo mag-ajay sweldo itaabulan. Ay, Manolo. Diyay pa'y kanusweldo ni Linda. Itad mong taon. Nayunam taon. Ay, ada kayang bonus ko. Wanan! Arami dagdag itabilin mo. Agbalbaliw ka na. Ay, sir! Sir! Ay, natay ka ka din! Ay, Sir Matiyaw! Ay, nay! Sumungbat ka mata, wano agtangod ka. Tapno amok no si bibiyag ka pa, wano nataykan. Ay, na! Ay, na, Sir Matiyaw! Jay sweldo! Nana Linda, adda ka di madlaw yung itilangan ni Sir, anak ka masayang. Kasla nakaisaman. Ay, tila'y bagbagamot si kakbalasan ko. Ay, nakaisam ayamay. Wala na, mingmingan nyo ngamin at irupa na. O, nakaisam. Kaya't naasawan, naragsak anatay. Ay, ang apay ko ba naragsak? Awan tupay di anak na. Taumay ko ma. Aging gaita. Awan pa'y laeng. Ayun. Ayan ngay ni Manolo. Awan mat ngagpayso dito'y lamay. Ay, adda iti ayan dagiti babarkada na balasang ka. Napandansa ka no ijay burakay. Anya? Ay sus, kasla saan mat anamatayan? Ay, wen nga ron balasang ko. Awan bibiyang na iti amana. Pasyar nga uray na tayon ti amana. Ay, awan konsensya na. Wen nga agpaysoan niya nana. Ang sa bagay, adu nga min ti kwartana. Ay, wen kat itataawanan ti amana. Ay, maalanan tinabayagan at artarigagayan na atawid na ang negosyo da. Kaya't yu asawan, ison ti mangimaton iti negosyo da? Ay, katwan balasan ko. Ay, sayang mag-anegosyo. Ala, apayakala at anagsangit kayo, nana. Ay, balasan ko. Jay sweldo ka. Saan na pa'y nga inted? Doon na bulan balasan ko. Anya? Nana Linda, agawitan. Naitabunan ni Daddy. Dudwa talangan dito sa sementeryo. Sir. Agsangit ka magtan. Sika nga anak na, Sir Manolo. Saan man la anagsangit? Pulos asaan ka man la anagla, iti ipapatay iti aman na. Uray man pa'y agro nga abak. Mabiyag na ron ni Daddy. Ay, saan kan sabit analadingit anatay ni Daddy? Nalabingit ang mata. Sika lang ay Ita, agap apura ka manad nga agawidan ni Jay mansyon niya. Agur uray ijay dagiti babarkadak. Ha? Pumanaw kayo manan? Happy-happy lang mata. Sir,
Kanayon ti happy yaw. Ay, kasano ngay mat ngay sweldaw. Kunak no intad ni Daddy sakbay ang natay. Kat no imbilin na ka, asika ti mangtad. Ay imbilin na kanyak. Ay na, Sir Manulaw. Ikadyomat na, ay kasyak may. Isula, ti may sasang-sangi, takday ta sweldaw, adi you in-inted. Mas nawaya ka itan na maramid amin na kayat mo. Tanatayan ni Daddy, Manolo. Katuna. Makapasya-pasyar ka. Makapag-chicks ako na, kunampay. Nya, nagkatulang nga ro din ti chicks mo. Ado ayamat. Sang-sanga pulo lang. Ay agasim man, na ganun. Siyak ti kamkamatan dagiti babae. Anya nga iti maramidak. Guwapo ak gayam. Guwapo ka lang nga ro din. Ado pa iti kwartan. Ada pa'y negosyo. Isuwa nga kamatin da ka dagiti babae puro nagpipintas. Oh, anya. Kaya't mo ti sumurot ka dagiti amin apapanak. Anya nga iti aramidak. Uray ag-drive ka lang. Ay, mabalin mo da. I-drive ka, oray sa dinaw, ti papa na. Nana, apay ngay, anya di madamdamag ko ang mabang-bangkrap mo't kanon di tinawid ni Manolo ang negosyo kin ni Daddy na. Ay, puno na ita madamdamag mo, balasang ko. Saan mo't ngamin ang negosyante ni Manolo? Day di tatang na, ti talaga, anasaot nga ang negosyo. Kun, nasingpot pa'y kunayo Ayun gayam, inte din ni Manolo di sweldo yun, Nana. Ay, saan pa'y nga road? Na, anya pa'y lang harod nga itar aramidin nyo dita. No saan da kayo mat asweldoan? Ay, agbilbil lang akong balasang ko. No saan dak pa lang asweldoan? Aging gat madanon ti bilang ko asa nga pulaw. Pumanawakaon. Apay apaabutin nyo pa ilaang iti sa nga pulaw. Guston di talo abilang. Nagadunday ta sa nga pulaw. Parparigatin nyo lat bagbagiyaw. Ay, kasanungay ang makasaritak na ito'y amanulaw. Kat nakaturog mananda po iti bartak na. Nakangangapay. Ay, kat inton makariing, pumanaw manan na dagaws. Inton sumangpet, nabarbartak manan. Ay, kasanungay ang masingir ko ti sweldo. Na yan. Na, at dayta, agriingan. Ay, kasaritak. Manulaw. Sir Manulaw. Sir. Yala anak man iti danam ginalamis Ay, kwa. Ay, ada ko mapay ibagakan ka. Yala anak pa iti danom. Darasam. Ay, sige. Mabitlaan. Kadwan ti yelo na. Takayat ko ginalamis. Awan, sir. Adto yun, Sir Jay Danom, anakalamlamies. Sir, Maturog ka manan. Saan ka kumapay ang maturog? Sir, ada kumapay ibagakan ka. Ha? Naibusan na talaga ti pasensyak. Diyak kaya tanti kastoy ang mapaspasamak. Pumanawak ka talagan. Ang sakbay a pumanawak. Ay mangkita kiti mabalin kong naalaan. Taison ati pan nakaswildok. Ay, di na kumamot alalyaan asar. Yung gaputa masapol nga ramidak ti kastoy. Ay na, Sir Manolo, ipakadak mga laak kadagiti gamit dito'y balayo.
ison ti pan nakaswildok, tadinak mo't sinuswilduan. Ay di ka kumagpakpakita, iti uray tagtagainap ko lang. Gapaw, tamabutangan. Partakam mo't ati agmaneho. Apa nagbuntog ka? Saan ka nga agpreno-preno? Aguray ka mo ta, boss. Tani, traffic. Awan ti traffic kanyak. Bayadagdag ita amang tiliw kanyak. Pabanerberam tilugan. Darasam! Ay, uwan, boss. Ay, kakurat akong nagiti duma driver, boss. Busina ta na busina. Basta ag-drive ka. Darasam! Atula amin day ta traffic. Ni, Nana Linda, adda kayo mat dito'y talipapa. Anya ngay day ta ilaklako yo. Ay, tinapa. Ay, gumatang kan balasan ka. Pimanaw kayon, ijay balay da among yo. Ay, katuan ay, pimanaw ako. Ay, katgaputa saan nga itad ni Manolo, ti sweldaw. Ay, nangala akon, ay, iti kayat ko nga alaan, ijay balay da. Ison, ti pinagpuunak, iti panaglaklakok, iti tinapa. Ay, naglaing kayo, Nana. Uwin dayjayan ati pan nakaswildok. Ay makaamumatan ni Manolo iti biyag na. Ayun kun lugin samot ng negosyo na. Ay, wan. Kastala ti biyag balasan ko. No nasadot, ay awan tinasaya at napagbanagan na. Puro ngamin happy ti kayat nang aramidan. Sadot at talaga. Iso nga anya nga iti pagbanagan ti biyag na. Ay Nana Linda, tay kunada nga rudan, uray kasanot kinaado ti kwarta, no nasadot ka, agrigat ka. Ay, wen balasan ko. Agpay suday ka. Kat amog no asino ti asit ganti swerte. Siyempre, dagiti nagagat Katuan mat ngamin, Nana. Kat ni Manolo, gaputan na sadot, kan puro happy ti kayat na. Ay, sigurado nga aday wanti swerte, lisyan ti swerte. Kat ni Manolo, gaputan na sadot, ay, awanan, mabangkrapan at talaga tinegosyo da. Apay nga, duwata lang na nabati dito lamisaan. Ayan nga dagiti kakadduwata nga agin inom. Manaw da na. Manungay ti bayadak. At pagbayad mo? Bayadak amin nga ininom tayo. Kita manaw da pa'y kwarta dito wallet mo. Napuno iti kwarta dito yung wallet ko. Oray pakita ka nga. Oray ka Awanan ti kwartan, boss. Ay, agdal na ka man. Apay nga awan mat nagpaison ti kwarta ko. Ada natinag, boss. Kita man noon niya dyan natinag. 5 pisos mo, iti natinag dito wallet mo. Ay, isulangan ti linaon da ito wallet mo, boss. Anya? Ay, saan na mabaling da ito eh? Saan nabot no? Ay, saan ka mamati? Saan ka mamati? Oh, dito yun 5 piso, dyan natinag. Ay, ado ti kwarta ka dyan ko. Dapay negosyo ka. Dapay aya, kitlo na lugit ti negosyo yung, boss. Partakam ti agdrad punakkan ka. Boss. Ne. Apay nga si Mardang matantay tulugan. Anya tinapasamak. Ay, naibusan ni ti gasolina, boss. Anya? Naibus aminan? Uy, anyan tinapasamak iti biyag ko. Kastala ti biyag, boss. Tay kunada nga rudain. Uray ka saan mo kinaado ti kwarta. No nasadot ka, agrigat ka. Titan gagayan, tinaggipusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw, iti pagsasao, ako nana. Uray kasanot kinaado ti kwarta. No nasadot ka, agrigat ka.
Tampok dito'y programa tayo. Kasta Tibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. EMBBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Kasta Tibiyag. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay. Kasta Tibiyag. Ket ita adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Awan sirbiti gaget numinalam kamet ngagbartet. Tampok ditoy programa tayo. Kasta Tibiyag. Awanin ni tatang mo, anak ko. Ay, asawa kaya, paya pinanawan da kami. Gusto, nanang. Inadaw kayo nagsangsangit. Paya natay ka, kat saan tayo paya nakabayad ka nagiti utang tayo, ijay kantina. Jay utang tayo, ijay Bombay, kadya utang Ay, tayo. unay kamutan anak ka. Nakamatamot amin ang anak ka utangan. Ay, katpudnumat nga may nanang. Kababain, nagadudagit ito tao. Mangagda nga ado ti utang ba? Huwag nga ron Nangalang nga talaga. Pero may ngaglalaging eh. Kasi hindi na tulad dito. At bibinta na ito yung langan. Ni mo't Uncle Fredo day jag walwalay jerwar. Kasta unay manang nabartag na. Inkanawaan ni Fredo nanang. Tayo tuloy ko tiyang sangit. Ngam di mo dakdakamatan dagiti utang nyo ah. Ibabain mo na ti pamilya. Ay, Fredo! Ay, nyatar aramidam! May sakamat ngawan babain na. Ay, di na nang naya. Butbut ngaglaang magdangi tira tao. Amom alas night ni bayaw mo. May kakitdang anabarbartan. Ay, kung kaya man niya. Ay, dahil patak matananang. Ay, pasensya ka, Ruba. Pasensya kayo na. Kunakan ka saan ka nga agbarbartag no may kabakilamay. Ala, agawid ka, taing ka matura. Nanang, ina ko nag-eskwela. Diyan nga allowance ko. Ay, anya ngay ti maitid ko, anak ko. Kat ka itabtabon ni tatang mo. Kasanungang tibiyag tayo itan lukas ta, nanang. Ay, Jack mo, analing. Sapay kayat ko pa'y matngaro ti makaturpos iti kurso. Pampanunutak pa'y ngarod. Ama sapul samot nga agsardang kapay laang. Gupo ka di taawanin ni tatang iso asumardang ako nga agadal. Kahit pangalaan tayo ngay ngarod iti kwarta apagadal mo, anak ko. Imbag kumaan no si kalaang ti agad-adal. Upat kayo nga agiskwela. Ay, jay pa'y ngay kanan tayo nga inaldaw. Ay na, agsakitan ti ulok nga agpanunot. Agpatulong kayon akan nga Uncle Fredo, nanang. Imbag day jay tawan pamilya na. Kan ado ti kwarta na ta kontrakto. Day, apay ngagdiritso ka ngay di ta kusina, Dolores. Nanang, mangkita ko maitimakan. Diyak pa'y ngamin nangal daw. Apay, awan makan, ije palayaw. Ay, pirme, nga agrigrigat kami itan, nanipod na baluak, nanang. Iso nga ron nga imayak dito balay, takayat ko akasarita ni Fredo. Day off na ita, ngam nagmalmalam nga awan dito'y balay. Taapay nga awan. Sa dino tinapanan na. Ay katnapan man nakiinuman, akadagiti babarkada na. Ay, unay. Dawatek lako man tiinom na akwarta. Ay,
Sayang no arak laeng ti pangigas-gastusan na. Ay naanak ko, baknang kumaitan ni Fredo no saan ang mamarto. Katuan mo, nagagat nga agpaiso ang mamarta. Ay, agasam nga ti sweldo na akas kontraktor. Una, nakagatang ko man itilugan na, kanada kumapayin bukod na balay. Padasak tuman akasarita no agawid. No mauray mo Rabiin ton nga agawid ay jay. Nay, tiga mo tinang ilugat itirida umana. Umunag ka, Fredo. Ay, unay mo ta. Nagrabi ka mo ta na agawid. Ay, anya nga ron mana. Gagangay ito barwa. Apay ngay, agilad kamot latan di ta semento. Nabarta ka nga ron? Ay, Fredo, iso nga inuray ka, ta dumawat ako nga iti kwartam. Kwarta? Anda ay kwarta? Ay, si kapay mo't abaro, ti maibusan iti kwarta. Nan, kita akman ti wallet mo? Dita. Kita Puro matresibo ti karga da iti wallet mo. Ay, mapispisang pa'y da iti wallet mo. Ay, unay. Awan nagpay so kwarta na. Nakabangko nga ta. Window, inggatang nalaang iti arak. Ay, sayang pa'y no inggatang nalaang iti arak. Aray, gusto pa dito trabaho tao may kapay mangal daw. Pangal daw na ya. Ni, kawan. Pasado alas 12. Sana pa mabisin. Di mo la kaya tapanawan mo dahil trabaho mo. Hinta ka manganan ije karinderya. Nagngina ijay. Nangina nga. Kano sagsi-50 ti budget meal ijay. Idanon kulangan ijay balay, tibisin ko. Ay unay kan pare. Kuripot ka. Sika pa'y amakao-awat iti kadakulan aswil yung tagkuripa. Ingkagat manganan, tani. Ur-urahin da kan dagiti kakadwa. Makaamu ka? Day tati kayat mo. No kayat mo ti mabisinan. Nanang, anya ti sidaon. Damagam kanya kat ur-urayak nga ro jay ginatang mo asidaon. Anya kat ni nanangan. Siyak manang ti gumatang. Siyak matla siya kung ti gumatang iti sidaon. Ay katanya ngay nga ro kat si katiyada trabaho na. Kat no kagat-gatang ko iti karni ti baboy di kalman. Ay so sanakaw. Idi pailan na palabas a bulan day jay. Agkabaw kan samutan. Idi napalabas sa bulan. Katwan. Gimatang ka kumamutan, uray galungkong lang. Awan kwartak. Mga anakon, anusak ti agsida iti mantika kan bugoong. Ayunay ako ripot mon, Fredo. Pangip-ipa nam ayay ti kwarta manakaw. Na, may sakis aber. Apay, asino ti gimatang? Katsyak Wow. Buo alitsyon manok pa iti pulutan. Aginom tayo ita. Total, Sabado intong bigat. Nagturod ka maagumatang iti kastak ka ado arakay kan pulutan. Ay kat, no maibaws, gumatang akpaya. Sumagtugaw kakit din, tarong iyan tayong tiagsyak. Awan, jak kahit tiyo minom. Agawi dak, taur uray na ni misis ka. Uray na ti swildok. Isukat ajak kayat ti mga sawa. Tajak kayat agastusan ti kwarta, itijak matkapkaping ano. Kay aglaklakay ka nga rudin abaraw. Nanang, kasaritang mutan ani Fredo. Tatulungan na ko nga namang paadal kadagiti anak ko. Padasag nga ibagakan ko na. Ngumjak maikari ama kumbinsir ko anak ko. Tamumutan ni Fredo.
Arak lang ti kayat na pangigastusan iti kwartana. Sayang mo ti kinagagat na no kasta. Sayang ti pagbambanlugan na. Dento may makagatang iti sidaan, may. Ah? Nagimot lakit din? Wan, dakkel ti sweldo na, ngam awan maururnong na. Kunak ano ibang bangko na ti sweldo na, Ay, nanang? sus. Imbagak beten kan kwa na dayta, ngam dinak dengdenggang. Mga sawa ko mga rudan ano kasta? Asino ngay kumati mangayat kan kwa na kat artek mag. Frida, mapanak maki-birthday di takaruba. Kat mapan ka lang, nanang. Nagdakkelan na butilya ti arak day tasangsang. Wow! Litson samot day tapulutan mo, nanramanak man. Pulutan ko lang, day nanang. Anyakat ni nanangan. Ala, ingkakat maki-birthday. Ay, mabainak ko mangarog amapan maki-birthday. Tasahanak mo't anaimbitaran. Mapan kakit din. Kat mangyawid ka iti karni asidam iti makabulan. Tapno saan kan nga agpagpagatang kanyak iti sidaam. Paray, andamang birbiro kun ka di tarwar ti opisina. Asa ino paray? Balasitang mo. Chicks mo sa may. Nay. Awan tinar-arm ko. Anda ka no magkaya na nga ibagakan ka. Anya ka no tinagan na? Diyan nadamag na. Ingkan, taur urayan na ka, paray. Ibagamlatan nga awanak. Ingka kidain tayong bagang adda ka. Kasaritam laang mo. Analing? Sikamot gayam. Unangkol. Nagkapuaki kay eskwilaan mi. Kahit apay adim magas ka dito yung opisina may. Manin, agtis kami naman. Kasakulak kag pauna iti tuition ko, uncle. Awan kwarta ni nanang. Iso ana panunod ko. Nga may mangibagakan ka. Nairanamot nga awan kwartak ita. Awan ka di apulos, uncle. Awan. Ado dita pagdiskitaran nyo. Uncle, nagatumag nga minan ti utang ni nanang. Saan din nga mo, no sa dino pa iti pagutangan mi. Sa anak-anak kaisaang tanaibus ti bagas. Naibos ti bagas? Nagbiitan na naibos? Ay, kagat-gatang ko di na minsan nga aldaw. Ay sus, manulaang mat akilo di ginatang mo nga ay. Saan ay amay sa kabandi ginatang ka? Ay agtala ka man si Kaprida. Kanuli mala ang akilaw. Imay pa'y ni manang mo aduluris dito'y balay itay. Kat dimawat iti bagas. Maasyanak mo, tawang kano ti kananda. Iso nga inted kon ayan na batay. Ay unay mo't dagitan a pamilyan. Itay laang, imay ni Annalyn iji opisina. Dumaw dawat iti pagtuition na. Ay kaasi da nga rudmat. Iso ako nakken ka. Tangay awan mo't pamilyam kandakkel ti sweldom. Tulungam ka di ida. Anyakat ni nanangay. Gaputa awan pamilyak. Awanan ti pangigastosak iti kwartak. Ay saus, arak laang ti pangigasgastusam iti sweldaw. Arak laang aya? Arak kan pulutan. No dagita abanag awan na pulos reklamaw. Ngamno kanan ta, nagado a reklamaw. Ingka pa'y lang umutang dita kantina. Kano mo dadakkel ti sweldaw. Ita, ibaon nakpay ama panumutang. Kasano nga muda? Istoryaan nyo siguro niya, nanang. Anyakat ni nanangan aya. Amin labanag. Ichis-chismis yaw. Umay ka pa'y laumutang dito'y kantina katanda magtrabaho ni Fredo. Ay na, jak kayat ti agsaon. Taagunget tumanang di anak kaw. Ket no nagdakkel ti sweldo na, di nakalamay katangan na ini ti bagas. Kastay na kunakaw, jak kayaten ti agsaw. Awan mo't pamilya ni Fredo. Saan ka kuman nga umut-utang akasta? Kasla di mo mo't am-amaw ni Fredo nga anak kaw. Wala, amamaw. Basaray minalam nga may kumatang iti arak dito'y kantina. Amumagayam. Ibagam da ito'y kankwana.
Awan serbi ti gagayt, numinalam kamait nga agbarte. Ay na, amo na daytan, tainal daw kumit abagbagaan. Kastala ti biyag Angam sayang ti kwarta na. Nala daw kay ta, pare Fredaw. Ang dangamin na ang over ko, pare. Ay na, isardeng mo nga minin ti aginaom. Madi tinalabas nga ara. Nagsaw, tisaan nga agin inaw. Talaga, ngamin na dya ako naging inaom, pare. Di ka man. Uy! Napanagnagak ngamin nga awan maipaay anasaya at kanyak dagita abisyaw. Kaya't masawan. Inikat mong tibisyaw. Uwan kinudyak pagsigsigarilyaw. Ay, nagsingpat ka matunayin no kasta. Amom, gapo iti panangisardeng ka umagbisyaw. Ay kada mo na ipundar ko Tanya ko mga iti na ipundar mo. Ay kayong kakitaan ni Jirwar Puraw mo't alugan day ta nakaparking. Itakla ang makita day ta alugan Nabayag ngayon yurno nga day ta pare. Kukwam day ta? Kuwan. Saan tulbok ko ani Kukwam talaga? Uray no aday amas dakdakkel ti sweldo mong iti siya, pare Fredaw. Ay ke, nakapundarak mo't iti brand new alugan ko Dituyak laangan balay yung agyan Dolores. Imbag ditaw, tadadagiti apo ko kakadkadwak. Ay nananang, idi pa'y lang amin nga ibagbagakken ka. Adito'y kan balay nga agyan. Taartek mo, jay kabsat ko akabalay mo. Ay, un nga raw danakaw. Kasaray maibusan kami iti kanang, di pa'y mangrik na. No ibagam agumatang, agung nga raw. Kasjemot ngamin at talaga ti ugali day ja Alfredo. Idi pa'y lang nga agpatpatulong akken kwa na. Hanggang pulos adinak tinulungan. Pasensya amlaktan ti ugali na anak ko. Hanggang ita, tanegosyanti akon, ay, jakon kasapulan titulong na. Ay, kat mabalin kamot at tulungan iti negosyong Dolores. Ay, nananang, saanen. Dito'y kalaangan balay, tadyak kayat amarigatan ka. Aramidem kit di ati kayat mo nga aramiden dito'y. Gumatangak man iti arak, tata. Arak manayin ti katangam. Ang kapulutan ko iti balay. Karni ti baka ko naman. Nasangpatam ka din ni nanang mo di tabalayaw. Saan nga raw? Napanmanan nakichismis di ta kaaruba. Kagawid intong madamdama, tama pa nagluto. Ket no inala na amin na nabadbado na. Naglugan iti tricycle. Anya? Nagsarita kami. Mapan kanuag yan iti balay ni manang mau. Anya? Nay, apay ngay? Di namat imbagbaga kanyak deta a plano na. Ay, kasino nga iti kadwak di ta balay? Ket no bay amat ni nanang mo. Iso pinanawan na ka na. Ay, saan na babalay? Tawanan ti agluto iti kanag. Kung aglaba iti kawas ka. Wanya, gumatang kapay ka diti anak wano saan ay? Ay, saan ang tata? Sige tayo nakasarita ni nanang. Ay na Fredaw, jak kayatin ti agaway. Dituya kun balay da Dolores ng agyan. Ni nanangan aya. Di nakmat angawon ay ti kasta. Agang angawa kaya mo. Di mo ayan nadlaw nga inalak amin ng abadbadaw. Ay, artek kan tumat ngamin, Fredo. May sakamot manang. Nay, di ka agsaw iti kasta. Manot tawon mon, ang awan pa'y lang panagprogreso ti biyag mo. Ulitek manan nga ibaga di pagsasaw ako na Fredo. Awan serbiti gagal, numinalum kamot, nga agparte. Iso nga agbaliw kan, anak kau. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao akunana. Awan serbiti kaget, numinalem kamet ngagbartek. Tampok dito'y programa tayo.
Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti mo direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.